Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ: Рауль Ҳаџьымба идикылеит Нхыҵ Кавказынтә хатә гәаԥхарала Аԥсны иааны еибашьуаз рхаҭарнакцәа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны ҭоуба руит сынтәа Урыстәылатәи арраԥҵара иурҭақәа ирҭалаз акурсантцәа. Аҟәа иаатит асахьаҭыхҩы Диана Хынтәба лусумҭақәа рцәыргақәҵа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩси аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрси Аслан Кобахьиа иҟаҵаразы. Рауль Ҳаџьымба иара убас иахьа адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит Леонид Ӡаԥшьба азинхьчаратә усбарҭақәа аус рыцуразы атәыла ахада иабжьгаҩыс иҟаҵаразы. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит хатә гәаԥхарала Аԥсны иаан еибашьуаз рхаҭарнакцәа: Ҟабарда-Балкариантәи Заур Закунови Артур Тшумокови, Адыгеиантә Хатами Ниџьеҭ Мишфези. Урҭ 1992 шықәса август 15 рзы Аԥсныҟа иааит ҳаибашьцәа рыцхырааразы, Сулҭан Сасналиев ицны. Аҳәынҭқарра Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит агәахәара шинаҭо ас еиԥш иҟоу асасцәа рыдкылара. Шәара ҳтәыла ахь шәааит ҳажәлари ҳаԥсадгьыли рзы зегь раасҭа ихьанҭаз аамҭазы. Сақәгәыӷуеит, уажәшьҭарнахыс ас еиԥш иҟоу ацхыраара шаҳҭахымхо азы, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Уи иажәақәа рыла, Аԥсны иақәгәыӷуеит ҳҳәынҭқарреи Нхыҵ Кавказ ареспубликақәеи ишиашоу еидызҳәало амҩа аҟаҵара апроект хара имгакәа инагӡахап ҳәа. Аиашьаратә республикақәа рхаҭарнакцәа атәыла ахада иҭабуп ҳәа иарҳәеит иԥхоу адкыларазы, иара убас хатә гәаԥхарала еибашьуаз рымшныҳәа амҩаԥгаразы. Шәара ахшыҩзышьҭра рзыжәуеит аибашьра иалахәыз реиԥш урҭ рҭаацәагьы иҭахаз рхәыҷқәагьы. Иҭабуп иҟашәҵо агәцаракразы ҳәа, иҳәеит Ҟабарда-Балкариантәи Аԥсны Ажьышьтәылатә еибашьра иалахәыз Заур Хакунов. Рауль Ҳаџьымба иахьа дидикылеит Чечентәылатәи Аԥсны иааны иеибашьуаз Муса Тертаев. Сара Чечентәылантәи Аԥсны иеибашьуаз саарышьҭит азҵаарақәак рыӡбаразы. Урҭ иара убас аԥсуа жәлар асалам рзаарышьҭит, иҳәеит Тертаев. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра аргылара апроцесс шымҩаԥысуа, ишыҟоу қәҿиарала зыӡбара алыршо азҵаарақәа, аха аԥхьаҟа иҟаҵатәу еиҳагьы ишырацәоу. Атәыла ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит алшарақәа реидҵара шакәу ҳаамҭа иақәшәо иӷәӷәоу аҳәынҭқарра аргылара алзыршо. Аҳәынҭқарра ахада иара убас идикылеит агеологиа-минералогиатә наукақәа рдоктор, РАЕН академик, Аԥсны ҳаҭыр зқәу академик, Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәыла Павел Флоренски, Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иалоу Леон иорден занашьоу Татиана Шутовеи. Асасцәа бзиала шәабеит ҳәа раҳәо Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, ҳара агәадура ҳамоуп, шәара шәеиԥш аҩызцәа ахьҳамоу азы. Аамҭа хьанҭақәа раан шәкьыԥхьымҭақәа иалдыршон аинформациатә блокада аԥырҟәҟәаара, Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа ҳтәыла анҭыҵ ауааԥсыра рызнагара. Асасцәа Рауль Ҳаџьымба иҭабуп ҳәа иарҳәеит ирзыҟаиҵаз адкыларазы, иагьазгәарҭеит Аԥсни аԥсуа жәлари ҷыдала бзиа ишырбо. Ареспублика амчрақәа аполитикатә партиа иаку Аԥсны амаӡаныҟәгаҩ Ирина Дочиа дахьыҟоу аилкаара алзыршо аинформациа азы аԥаратә ҳамҭа шьақәдыргылеит. Абри атәы ажурналистцәа иреиҳәеит атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы иусқәа назыгӡо Дмитри Шамба. Президент Республики Абхазия сегодня объявил о вознаграждении в размере 1 миллиона рублей за достоверную информацию, которая позволит установить местонахождение секретаря политсовета политической партии «Единая Абхазия» Ирины Доча, которая была похищена 2 июля 2016 года в городе Сухум, а также установление лиц, причастных к данному преступлению. Как известно, прокуратурой города Сухум возбуждено уголовное дело по статье 119 Уголовного кодекса «Похищение человека». Создана следственно-оперативная группа из числа представителей прокуратуры города Сухум, службы государственной безопасности, Центрального аппарата Министерства внутренних дел и УВД по городу Сухум. Ход расследования взят под личный контроль президента. Лица, которые обладают какой-либо информацией, могут обращаться к исполняющей обязанности генерального прокурора Аршба либо к прокурору города Сухум Тырба. Со своей стороны мы гарантируем анонимность лица, предоставившего информацию. Иахьа Москва имҩаԥысит Урыстәылеи Аԥсни рсоциал-економикатә усеицуразы ҩтәылак реиҳабыра абжьаратә комиссиа 13-тәи аилатәара. Урыстәыла 2016 шықәсазы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы иҟанаҵо афинанстә цхыраара иазкны ажәахә ала дықәгылеит аԥыза-министр аиҳабыра абжьаратә комиссиа аԥсуа хәҭа ахантәаҩы Беслан Барцыц. 2015-2017 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхырааразы аинвестициатә программа анагӡашьа иалацәажәеит акомиссиа Урыстәылатәи ахәҭа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Андреи Резникови Аԥсны аекономика аминистр инапынҵақәа назыгӡо Адгәыр Арӡынбеи. Аилатәараҿы иара убас иалацәажәеит ҳтәылаҿы февраль 17 инаркны март 31-нӡа иҟаз афымцамч азымхара аԥыхразы Урыстәылантә Аԥсныҟа иаашьҭыз афымцамч ахәԥса ахшәаара азҵаара. Аилатәараҿы иара убас ажәахә ала дықәгылеит Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, аиҳабыра абжьаратәи акомиссиа Урыстәылатәи ахәҭа аиҳабы Александр Хлопонин. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны иахьа аҭоуба шьҭарҵеит сынтәа Урыстәылатәи арраҭҵараиурҭақәа ирҭалаз акурсантцәа. Урҭ аԥышәарақәа ҭины ирхысит раԥхьатәи арратә ҽазыҟаҵарақәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчарақәа рминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, есышықәса арратә ҵараиурҭақәа рышҟа ирышьҭуеит араҟа абжьаратә школқәа ирылгаз, аԥышәарақәа бзианы ирхысыз аҿар. Сынтәа Урыстәыла арратә академиақәеи аинститутқәеи ирхыԥхьаӡалоуп 52-ҩык Аԥснытәи аҿар, дара рахьтә ҩыџьа аҭыԥҳацәоуп. Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иахьа адҵа ҟаиҵеит, рызегьы Урыстәылатәи арратә ҵараиурҭақәа ишырхыԥхьаӡалоу азы. Шьҭарнахыс акурсантцәа хәышықәса аҵара рҵалоит Москва, Санкт-Петербург, Краснодар, Омск уҳәа реиԥш ақалақьқәа рҿы иҟоу арратә ҵараиурҭақәа рҟны. Уа игәырӷьаратә иҟоуп сынтәа арратә ԥырҩцәа ахьазыҟарҵо аҵараиурҭақәа ирҭалаз Аԥснытәи аҿар ахьмаҷым. Атәылахьчара аминистр ара-генерал Мираб Кьышьмариа акурсантцәа дрыдныҳәало иазгәеиҭеит, хәышықәса рышьҭахь рыԥсадгьыл аҟны ишырзыԥшу. Арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Анатоли Хрулиов иҳәеит, уи аамҭа иалагӡаны ареспублика арбџьармчқәа рҿы аиҭакрақәа жәпакы шазгәаҭоу. Урҭ аԥсҭазаараҿы рынагӡара зуалԥшьахоу рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп уажәы Урыстәылаҟа аҵарахь ицо акурсантцәа. Иахьатәи амш азы зегь реиҳа згәы хыҭ-хыҭуаз аҵара иҭалаз аҿар ракәын. Ажәбатәи акласс аҿы сантәаз исгәаԥхо салагеит убри арратә маҵура, нас иаҵанакуа егьырҭ амаҭәарқәа, нас роума, еиҳа сҽазыҟасҵо салагеит абарҭ, нас азиндырҩы факультет ҳәа захьӡу. Нас убыс иалысхит абри арратә, иаҳа инарҵауланы. Уаб дусӡбаҩуп, изанааҭ уара уҟны анырра ҟанамҵази? Ну, нас, аиаша азыҳәан, ара, нас, ара саангыларц иҭахын, аха саргьы хәыҷык схәыцит, убрахь сцар, нас, аҵара ҵаны арахь саар, нас, арагь аусура, аус уну убыс иаҭаху. Иаҳараӡак аҳақьым изанааҭ залысхыз убриоуп, саҳәшьцәа ҩыџьагьы аҵара иҭоуп, уахь аҳақьымҵара иалгоит, саб иашьагьы аӡәы ара аус иуеит, кадртә офицеруп. Зыхшара Урыстәылатәи арратә ҵараиурҭақәа ирҭалаз рхыԥхьаӡараҿ имаҷҩым забацәа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иаветеранцәоуп. Шәымҩа ԥшӡазааит, амашәыр шәыдкыломзааит, шәахьнеиуа, ҳаԥсны ахьымӡӷ ҭыжәгуа, ҳашәмырԥхашьуа, аҵара бзианы ишәҵеит ҳәа ашәҟәқәа Минобороны иаауаншәалеит, ишәылшо ҟалааит. Урыстәылатәи арратә ҵараиурҭақәа ирҭалаз акурсантцәа нхарҭала еиқәыршәахоит азеиԥшынхарҭақәа рҟны. Ишахәҭоу аҵара зҵо есымза ирызшәахалоит астипендиа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыԥхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аҟәа иаатит аҿыханҵаҩ қәыԥш Диана Хынтәба хаҭалатәи лцәыргақәҵа. Ари ацәыргақәҵа еиҿкаан акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхеи рыхьчаразы аминистрреи аҟазара аҩны Аинареи иҟарҵаз ацхыраарала. Аҭаҩцәа ирбарц рылшон еиуеиԥшым астильқәа рыла аус зыдулаз асахьақәа 32. Диана Хынтәба шьыжьнаҵы адныҳәаларақәа лыдылкылоит асахьаҭыхҩы лзы ари аҩбатәи хаҭалатәи цәыргақәҵоуп, актәи мҩаԥган 2006 шықәса рзы. Аҟыбаҩ злоу зусумҭақәа гәалаҟара шьҭырхуа хӡыргара иашьҭам, абас илыхцәажәоит асахьаҭыхҩы қәыԥш Диана Хынтәба уи лҩызцәеи аҟазара абзиабаҩцәеи. Асахьаҭыхҩы лхаҭа лакәзар илҳәоит ари аҟазара хкылара лыԥсҭазаара илзаҟәымҭхо ишадҳәало. Диана диит, илызҳаит Аҟәа дшыхәыҷӡаз гәыбылра алкыз асахьаҭыхра, даныҩадас лыԥсҭазаара хазырҭәаауа ҟазаран иҟалеит. Лара аҿыханҵа лнапахьы иаалгон еицырдыруа асахьаҭыхҩцәа. асахьаҭыхыҩ Евгени Котлиаров истудиаҿы. Диана илымоу аҟыбаҩ зныкымкәа иаликаахьан лырҵаҩгьы. Аҵара лҵон Лондон аҟазаратә ҵараиурҭаҿы. Аԥсны еиԥш асахьаҭыхыҩ лусумҭақәа ыҟоуп ҳәынҭқаррак рцәыргақәҵатә залқәеи хаҭалатәи аколлекциақәеи рҿы. Диана Хынҭба лхы ԥылшәоит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы, аха еиҳа бзиа илбо ҳәа иалылкаауеит аҿыханҵа. Ари ажанр ала инагӡоу аусумҭақәа ракәын иӡыргаз ари ацәыргақәҵаҿгьы. Иалылхыз абызшәа, аҿыханҵа абызшәа, хымԥада, илымԥсахӡеит. Уи абызшәалоуп дышцәажәо, уи абызшәалоуп ишаалырԥшуа лцәаныррақәа, илныруеит аԥсшәахәы, хымԥада, илныруеит иара акомпозициала аҭартәашьа, насгьы зегь реиҳа сара сгәы иахәо, оумашәа гәыкала дазыҟоуп. Абри лара даныхәыҷызтәи, анс ахәыҷы ицәанырроуп иаҳараӡак аԥхьа игылоу, убри лцәанырра иахьагьы аԥыжәара амоуп. Ацәанырра зцым ҟазара нас уи хәыҷык ихьысҳахоит ианакәзаалакгьы. Убри аҟынтәи ахәаԥшыҩ игәы иаднамкылар ауӡом. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа иазгәарҭон Диана аԥшшәқәа реилаӡҩара шлыцааиуа. Лара лусумҭақәа зегь фырхаҵа хадас дрымоуп ауаҩы, аха иара ихаҿсахьа еилкааӡам, имаӡоуп. Абстракциа аҳәаақәа ирхықәгылоу асахьақәа рыбжьара иҟоуп еиуеиԥшым аамҭақәа ирыҵаркуагьы. Убас, уажә ицәыргақәҵоу 32 усумҭа 20 шықәса рыҩныҵҟа аџьабаа здылбалоз роуп. Лара дқәыԥшуп, иҟалҵаша рацәоуп, лалагашьа бзиоуп, аԥшҭәхәы шылго, нас реинаалашьа бзиоуп, акомпозициагьы бзианы илгоит, дыцәгьаӡам, дыбзиоуп. Сгәы иаанагоит, иҵегьы ҳаԥхьаҟа, иҵегьы ақәҿиарақәа бзианы илоуп ҳәа, бзианы аус луп ҳәа. Ацәыргақәҵа аартуа Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахантәаҩы Адгәыр Амԥар иҳәеит Диана Хынҭба лусумҭақәа иара изыҳәаны аартра ҿыцны ишыҟалаз. Агәрагарагьы ааирԥшит уи лнапы злаку аус аҿы аԥеиԥш бзиа шылзыԥшу азы. Акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхахьчареи рзы аминистр лнапынҵақәа назыгӡо Ельвира Арсалиа иазгәалҭеит ишылгәалашәо Диана раԥхьатәи лцәыргақәҵа. Уи аахыс лара лусумҭақәа еиҳа-еиҳа ракәа аҩаӡарахь ишышьҭылхыз. Асахьаҭыхыҩ қәыԥш лакәзар, ацәыргақәҵа иаҭааз зегьы иҭабуп ҳәа ралҳәеит. Диана Хынҭба лусумҭақәа рцәыргақәҵа аартызаауеит амчыбжь аҩныҵҟа. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны асоциалтә каԥсеи аџьаахьчареи рфонди Ихьыԥшым азанааҭ еидгылақәа рфедерациеи рыбзоураны сынтәа еиҿкаан ахәыҷтәы аԥхынтә лагер. 70-ҩык ахәыҷқәа ҳтәыла еиуеиԥшым араионқәеи ақыҭақәеи рҟынтә 10 мш аԥсшьара мшқәа рхыргеит хаҭалатәи абжьаратә ҵараиурҭа Альфа аҟны. Дара рзы ҷыдала еиҿкаан арлахҿыхратә программа. Ахәыҷқәа раамҭа шырхыргаз атәы еиҭалҳәоит Альбина Жьиԥҳа. Аԥещерахь ҳцон, амшын ахь ҳцон, зегьынџьара ҳазгон. Леон Бедиа дынхоит иара иажәақәа рыла, раԥхьаӡа акәноуп ас еиԥш ибзианы игәалашәараҿы иаанхо аԥсшьара аамҭа анихигахьоу. Еиуеиԥшым аныҟәарақәа, шьыжьла ихәылбыҽха амш анаҭалара, асекциақәа рҿы аҽазыҟаҵарақәа, ари зегьы алыршан хаҭалатәи аҵарадырратә школ Альфаҿы еиҿкааз аԥхынтәи алагер аҿы. Гәахәара дула иҳарҳәари ҳәа, рыладырхаха иаҳҿаԥшуан, рҿеиҭшәари ҳәа, имҩаԥаҳгеит еиуеиԥшымыз атренингқәа, ара дыҟан аԥсихолог, ара дыҟан асахьаҭыхҩы, хореограф, ара дыҟан авокал дзырҵоз арҵаҩы. Зегьы ибзианы рхы аадырԥшит. Раԥхьатәи агәыԥ иазыԥҵәаз аамҭа ахыркәшамҭаз еиҿкаан аныҳәатә программа. Ахәыҷқәа 10 мш ирылагӡаны ирҵаз рҭаацәа иддырбеит. Алагер аԥсҭазаараҿ активла зхы алазырхәыз, иара убас асекциақәа русураҿы зҽалазкааз ирыҭан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Аекскурсиақәа рахь ҳаргон, хәымҽхан, шьымҭан амшын аҿы ҳцон, ажурналистикатә урокқәа ҳаман, даараӡа са исгәаԥхоит ари алагер. Ҳара шьыжьла ҳгылон, абаҩрҵәыра ҟаҳҵон, амшын ахь ҳцон, ҳаауан, нас аекскурсиақәа рахь ҳцон, апещерақәа рахь ҳцон. Сара ара исгәаԥхеит, са исҭахуп ҳаԥхьа еиҭах сааирц. Альфа лагер раԥхьатәи агәыԥ еиднакылеит 60-ҩык ахәыҷқәа, 7 шықәса инаркны 12 шықәса рҟынӡа зхыҵуа, еиуеиԥшым араионқәеи ақыҭақәеи рҟынтәи. Иара аиҿкаара хықәкы хаданы иаман ахәыҷқәа реибадырра, аиҩызареи агәыбылреи рыбжьаҵара. Алагер аиҿкаара алыршахеит асоциалтә каԥсеи аџьаахьчареи рфонди Ихьыԥшым азанааҭ еидгылақәа рфедерациа иҟарҵаз ацхыраарала. Уажәы ахәыҷы аӡәы иахьа ашьыжь ирну аӡәы ашьыжьынӡа иҳазтәеит зегь мааҭ. Убрахьынтәи 70% афонд социального страхования ахахы иагеит аҳәынҭқарра, егьи 30% апрофсоиуз, аҭаацәа, егьи абас еиԥш, иара азакәан аԥҟаԥҵа ишаҳәо ала абас еиԥш имҩаԥаагеит. хаҭалатәи азеиԥшдырратә школ «Альфаҿы». Ас еиԥш ахәыҷқәа рзы аԥхынтәи алагери аиҿкаараҿы аԥышәа рымоуп. Ашкол аиҳабы Фатима Даутиа илҳәоит алагери ахәыҷқәа ирнаҭо шырацәоу. Урҭ раԥхьатәи амшқәа рзы иԥхеибашьозар, аҵыхәтәантәиқәа рзы аиԥырҵра рцәыуадаҩхоит. Ииашаҵәҟьаны, «Альфа» алагер аҿы зыԥсы зшьоз зегьы еибырҳәоит ҳаԥхьаҟа еиҭа еиқәшәарцаз. Альбина Жьыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы рхыԥхьаӡара акыр ирацәахеит абна илоу гыгшәыг. Иҟоуп урҭ рахьтә анхацәа аԥхасҭа маҷымкәа ирызҭо. Аԥсаса, ашьамаҟа уҳәа ирацәоуп урҭ иԥхасҭартәахьоу арахә. Иацы Гәыԥ ақыҭа ашәарыцаҩцәа иршьит арахә аԥхасҭа рацәа рызҭахьаз ақәыџьма. Ари ижәбо ақәыџьма аҭыԥантәи ашәарыцаҩцәа акыраамҭа иашьҭан, аҵыхәтәантәи аамҭазы иара анхацәа ирнаҭаз аԥхасҭа акыр ирацәоуп. Иаҳԥырхагахеит ақыҭа, ҳарахә аанымхеит, иоуп иҳацхраауа ақыҭаҿы иҳамоу ҳҭаацәа зланыҟәаҳго. Арахь аиҳабырагьы нас Очамчыра араион иахьӡузеи, урҭгьы ҳацхраауеит, апатон рҳәоит, ани рҳәоит, абас зегьы-зегь ҳхы еилаҵаны. Ҳҭоуп ҳалазгылаз ҳәа ари аӡәы иҭахым. Хәыҷы-хәыҷла ҳашьҭоушьҭ анбатәиу, иҳамԥыхьашәан иаҳшьгәышьеит. Аԥхасҭа ӷәӷәа ҟанаҵахьеит, ари мчыбжьык ала хәба-хԥа афеит ҳгәана. Ажәхақәа, аҷытиалқәа иара игылоу аҷкәын ишьызгьы ирахә афеит. Ҳашьҭан, ҳхы ҩон, аха иааиӡом, рхы унарбаӡом иара. Асгьы ауит, ицеит. Иаха ахәыҷқәа алақәа ҵаҳганы, алақәа рылицҳарк, ишнеиуаз ишьит, иааникылеит, иахьышьҭоу. Иазгәаҭатәуп ари апроблема аӡбара аҳәынҭқарра аганахьалагьы ахаҵгылара шамоу. Ҩышықәса ҵуеит Очамчыра араион ахадара ақыҭанхамҩатә усбарҭа ашәарыцацәа аԥара рзыршәоижьҭеи. Абгахәыҷы зшьуа изыршәоит 500 мааҭ, ақәыџьма зшьуа 1000 мааҭ. Июнь мза 8 инаркны абри абгақәа ршьра еиҿкааны иҟоуп Очамчыра араион. Ақыҭанхамҩа аминистрра Аҟәантәи иҟарҵаз ацхыраара ала иахьа уажәраанӡа ҳаҿуп. Уи нас ҳара абри абгақәа рахьыршьуа аҟәрышь ираҳҭо аҟынтәи ауаҩы дынхо егьи уҳәан акәым, аха гәыцԥа аҳәара ҟалеит. Жәлар рхы бзианы ишәарыцоит. Иаҳшьхьеит ҵыԥх инаркны 2200 рҟынӡа. Убырҭ рҟынтәи 44 қәыџьмақәоуп. Егьырҭ нас абгассақәа. Абыржә ҳашцо иҵегьы инаҳагӡар бзиоуп, избанзар иахьа абра аҷкәынцәа ишырҳәаз еиԥш, иахьа ақыҭаҿы изланхо, изланҵуа ҳәа еиҳарак ирымоу, изықәгәыӷуа арахә роуп. Арахә арҭ рҩызцәа абгақәа индырҵәогьы рҿаархар, ақыҭаҿы раанкылара хәыҷык ицәгьахоит, раангылара ауаа. Убри азыҳәан ҳара аҳәара ҟаҳҵоит еиҭа Аԥсны ахадара рахь, иҵегь ацхыраара хәыҷык ҳаурц азыҳәа ҳаԥхьаҟа, избанзар еигәныҩны ибзианы ашәарыцара ианаҿыҵәҟьоу абыржәоуп. Асовет Еидгыла ахаан араион ақыҭақәа зегь ҭырҭәааны ауаа анынхоз ас еиԥш иҟаз ахҭысқәа рхыԥхьаӡара маҷын, усҟан ашәарыцацәагьы еиҳа ирацәан. Ақыҭанхамҩа аусбарҭа имҩаԥнаго апрограмма иаанагаӡом абна илоу агыгшәыг зегьы рнырҵәара, иара азкуп дара рхыԥхьаӡара иахәҭоу аҟынӡа ашьақәыргылара. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны раԥхьаӡатәи амобилтә еимадара Аҟәафон аҳәаақәа есааира аҽарҭбаауеит. Акыр шықәса ҵуеит Аҟәафон абонентцәа рзыҳәан иаԥнаҵоижьҭеи феида злоу иманшәалоу амаҵзурақәа. Аҟәафон Аԥсны ақалақьқәа зегьы рҿы иаанартхьеит хыԥхьаӡара рацәала амаҵзуратә ҭыԥқәа. Урҭ раартра еснагь ныҳәак иаҩызоуп. Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы амобилтә еилахәыра Аҟәафон иаанартит 16-тәи амаҵзура аҭыԥ. Уажәшьҭарнахыс араҟа инхо ауааԥсыра рыдагьы Аԥсны иаҭаауа асасцәа хара имцакәа ироуеит алшара Аҟәафон ирыднагало еиуеиԥшым иманшәалоу амаҵзурақәа рхы рархәара. Аҟәафон амаҵзура центр аартразы аҭыԥ машәыршақә иалрымхит. Ҳәарада, Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы амаҵзура ҭыԥ аҟазаара даараӡа иманшәалахоит хыԥхьаӡара рацәала ҳтәыла иаҭаауа асасцәа рзы. Араҟа абонентцәа ирымоуп алшара еиуеиԥшым амаҵзурақәа рзы ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭак аиура. Уи адагьы, абонентцәа рҭелқәа антәалак, афымцалашара иаҿакны реиҭашьақәыргыларазы иманшәалоу аҭагылазаашьақәа аԥҵоуп. Насгьы араҟа ауааԥсыра хәыда-ԥсада Wi-Fi рхы иадырхәар рылшоит. Араҟа ҳабла Цандрыԥшь иҟан уаанӡагьы, 2014 шықәса рзы иаартын амаҵзура ҭыԥ, аха ҳаиҳабыра ишазырыӡбаз ала, иахәҭаны ирыԥхьаӡеит иаартырц иаҳа иҭбаау, илашоу, иаҳа иманшәалоу амаҵзура ҭыԥ. Абас еиԥш алшара ахьыҟалаз азыҳәан даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп ҳхадара. Иара убас даараӡа иҭабуп шықәсы рацәала иҳацу, даара бзиа иаҳбо, пату зқәаҳҵо, ҳашәа, ҳажәа, ҳусқәа зегь зызку, даара ҳаҭыр зқәу ҳабонентцәа, иҭабуп даараӡа ҳагәра ахьыжәго, шәахьҳацу. Амаҵзура ҭыԥ аартра ацеремониа мҩаԥысит Аҟәафон иреиӷьу атрадициақәа рыла, бзиала шәаабеит ҳәа еизаз зегьы ираҳәаны, иԥҟан ацаха ҟаԥшь. Алахәцәа рзыҳәан ирхиан аныҳәатә стол, имҩаԥган алотереиа. Алахәцәа зегьы Аҟәафон ахьӡала ирызшан аҳамҭақәа. Ари амаҵзура аҭыԥаҿ иара убас иаартуп Аҟәафон аус ацызуа Colors of Nation акреативтә гәыԥ иаԥнаҵаз аинформациатә турист центр. Ари ацентр аҿы Аԥсны иаҭаауа асасцәа ирымоуп алшара, хәыда-ԥсада Аԥсны иазку ихаҭәаау аинформациеи Аԥсны ақалақьқәа зегьы рыхсаалеи риура. Амаҵзура аҭыԥаҿ иара убас иҟоуп алшара иоригиналтәу асувенирқәа раахәара, насгьы Аԥсны асахьаҭыхыҩцәеи афотоҭыхыҩцәеи русумҭақәа зну агәаларшәагатә шәҟәқәа рышьҭра. Амаҵзура аҭыԥ аҿы аус зуа ракәзар, урҭ зпрофессионалтә ҩаӡара ҳараку, зус гәыкала иазнеиуа аусзуҩцәоуп. Ара аҭыԥ маншәалоуп, зегь рыла еиҿкаауп, разнак аԥара ҭалоит ирласны, уи адагьы аӡӷабцәа иманшәаланы аус руеит, еиҿкаауп, рус рдыруеит, иузымдыруа зегьы узеиҭарҳәоит. Аҟәафон амаҵзура аҭыԥ ҿыц зламаншәалоу рацәоуп. Иара азааигәара иаартуп Аԥсны аҵәахырҭатә банк аҟәша. Араҟа Аԥсны ауааԥсыреи асасцәеи ирылшоит аԥара аԥсахреи аиагареи уҳәа еиуеиԥшым амаҵзурақәа риура. Уи даараӡа иманшәалоуп, еиҳарак аҳәаа иахьазааигәоу азыҳәан. Амобилтә еимадара Аҟәафон есқьынгьы рабонентцәа ирызхәыцуеит. Ирзаԥнаҵоит иманшәалоу амобилтә ҳа ахархәаразы аҭагылазаашьақәа, ажәакала, иалшо зегь ҟанаҵоит урҭ рыԥсҭазаара маҷк иадамхаргьы арманшәаларазы. Наала Қаиԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Уахынла 20-21, ҽынла 37-39 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала ҳамшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь, џьаргьы иашәымган.